Nyob zoo txog rau cov kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los tham ib zaj sab sij huam, hais tias tseeb los kuj yog tseeb thiab, hais tias tsis tseeb los kuj yog tsis tseeb, tab sis yus ntseeg yus tus kheej ua ntej. Thaum ntawd ces nyob rau teb chaws Xeev Khuam na cas ntawd kwv Yaj Kuam muaj ib tug txiv ntxawm tau tag sim neej, ces tus txiv ntxawm uas nws tau tag sim neej no mas nws zoo li no. Nws mob plab dab zag, luag tej laus hais tias mob plab dab zag tuag, ces nws qhuav faus tau ib tsug thiab 13 hnub mas tus txiv ntxawm ntawd mas lwj thiab tsis lwj los tsis paub hais, tus tub Yaj Kuam nws tau kwv nce nce toj thiab ces kwv coj mus zais rau pem. Ces kua lwj xam maj ntws si los ntub kiag tag nrho kwv Yaj Kuam no lub tsho dawb na. Ces muab tus txiv ntxawm no coj mus zais tas ces thiaj li nim no uas muab lub tsho no hle kiag pov tseg lawm xwb na. Ces kwv Yaj Kuam thiab tus niam poj niam thiab tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nws quav sib yuav tau tshiab tshiab thiab no na. Ces tag kis ntawd lawv sawv ntxov mus taj laj rau tim taj laj xeev no ces muaj ib tug me dej ntawd mas hu ua tus dej Nas Cas no nws quas muab txoj kev hla ntawd rau sab tid. Ces tab tom ob tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hla qhov ntawd mus rau sab tid, yuav luag txog rau tim tid. Ces kwv Yaj Kuam mam li tuaj ntawm taw choj ntawd ntsia ces pom tib tug dawb paug cuag tus no, tus no dab tsi looj nkaus ib tug neeg ib tug suav tuag tshaib no na. Ces kwv Yaj Kuam ntawd thiaj li tau hais tias, txiv ntxawm Tooj Choj, koj sim ntsia pem hauv ntej koj seb muaj tau dab tsi nyob rau pem hauv ntej koj. Tshuav tib mev xwb ces lawv yeej chwv kiag lawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais tias, koj txhob dag li ko tub. Kuv tias, a, koj hais tias kuv dag no los koj sim ntsia seb pem hauv ntej koj yog tus dab tsi no na. Ces tus no ces luag cov laus hais tias yog tus lauv ntxoog no na, tsis yog pom tus poj ntxoog, ho yog pom tus lauv ntxoog no na. Ces lawv cov uas txiv ntxawm ntawd nkawd mam li pom thiab, ces tus poj niam mam li pom thiab, ces thaum ntawd ces yog lawv plaub leeg xwb no na. Ces lawv mam rov qab txav hla tus taw choj rov qab rau sab tim no, ces thiaj li los pom tus txiv ntxawm ntawd nyob li ntawd, huab tsoo tsis tsoo tsho, thaum tuag cov laus kho zoo li cas los pom tag, ho daim khaub hlab khiab qab pob tsaig los pom tib si, ho cov xov liab liab uas khi rau ntawm cov ntiv tes li luag tej laus hais tias kom koj mus txog saum chaw tes qij tes do, ces kom lus no tias koj puas tau tes qij tes do, tias niam tes txij tes txhua tes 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 taw los ntshav tag lawm thiaj tso tau mus thawj thiab. Ces dhau qhov ntawd ces plaub leeg ntawd lawv xam maj qw heev thiab tsis heev los tsis paub, koog nkaus cov zej zog cob pem ob cag lawv hnov tag. Tawm tuaj tau yog tsib leeg txiv neej tuaj ntxiv rau nkawd ob leeg txiv neej yog xya leej thiab cov poj niam yog 10 leej thiab. Lawv tuaj sib zov ntawm tus ntug dej ntawd ces lawv sib zov ntev thiab luv los tsis paub, thaum mus taj laj ntawd ces yog 4 moos 30, rov qab txog ntua 5 moos 30, ces yeej tsis pawv li thiab no na. Yeej tsis pawv li thiab ces lawv thiaj tau txiav txim hais tias kav liam puas chawj lauj, nws yog nyob nws nyob nws na, tso peb mus peb taj laj saib nws yog nyob nws txog thaum twg nws mam li pawv no na. Ces mus ces hais kiag lo lus tas tias yus mus ces yus zam xwb, yog txhob zam ces yus chwv kiag lawm no na. Ces pom li ntawd ces mus taj laj tag los txog tsev ces cov laus mam li tias cas nej pom dab tsi rau nram hav dej nrad nej yuav mus qw heev tag npaum li. Ces tus tub ntawd thiaj tau teb rau hais tias, o, peb mus peb pom tus txiv ntxawm nws qhuav tuag, peb kwv coj mus zais ntawd pom nyob rau nram kwj ha no. Ces cov laus thiaj li tias ua cas nej twb coob npaum li nej, nej ho yuav tsis ntes kiag coj los tsau quav nyuj los yog txav kiag kom mus ti ntho thiab zoo li cas. Tab sis thaum ntawd xyov yog coob npaum li ntawd yeej tsis muaj ib tug yuav no uas hwj xwv txog hais tias yuav mus txav mus kom ti nkaus thiab no. Ces lam caj pom li ntawd tas ces ho dhau lam caj puv ib tsug 13 hnub ntawd ces tus txiv hlob muab tso plig tas los mus ntawd ces cia li tsis pom tus txiv ntxawm ntawd lawm xwb. Ces zaj sab sij huam los mus xaus li no lawm xwb. Txawm kwv tij neej tsa sawv daws ho ntseeg no los ho ntseeg thiab, ho tsis ntseeg no los puas chawj thiab, tab sis tus kwv Yaj Kuam ntawd nws tau ntseeg nws tus kheej hais tias nws tau pom tseeb tseeb lawm tiag no ces kwv Yaj Kuam ntawd nws ntseeg nws tus kheej mus li ntawd xwb na. Zaj sab sij huam los mus tas li no lawm na cov kwv tij neej tsa na.